Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi. Ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip ta lŏn anai lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng ôh. Yua kơ biă mơ̆ng kơ tơlơi ta đing, biă mơ̆ng tơlơi lĕ rŭng răng met wa ayŏng ƀôn sang ah. Anŭn mơnit anai yua dŏ lu ayŏng adơi ƀôn sang tui duah tui tơña kơ bruă kơ tơlơi kơnap dŏ anih čư̆ Thái Lan, hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi mơak mơ̆. Laih dơ̆ng hơbĭn ƀing ană ƀôn sang Đêga ta dŏ čư̆ Thái Lan anai kiăng nao čar Mi. Laih dơ̆ng lu mơnuih tơña hiư̆m ƀơi tơlơi Thái Lan anai ñu mă ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp ƀing kơ tơlơi mơi mơdah, hăng tơlơi mơi mơtă mơtăn, tơlơi mơi yơh tơlơi, kơ tơlơi tôm klôm. Brơi ană ƀôn sang ta thâo ƀuh, ană plơi pla ta thâo mưn, lĕ ta tơlơi hơdip hiư̆m pă, tơ tơdruă čar arăng. Yua hiư̆m ƀơi, đa dŏ pơ Thái đa thŭn, đa dŏ 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 4 thŭn, ăt ñu glaĭ Việt Nam mơ̆n. Yua kơ lĕ, yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh tơlơi čun. Anŭn hơdră met wa ayŏng ƀôn sang ah, abih bang kơ tơlơi hơdip ta, lĕ tơdah ta hơdip ta đing, pă ta nao, pă ta dŏ ăt glaĭ sa đuč. Hiư̆m pă lĕ kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi ta đing lĕ. Tơlơi ta đing lĕ anai ñu ta đuaĭ mơ̆ng hlâo dih anŭn arăng ngă sat mơ̆ tui ñu đuaĭ mơ̆ng 2018 ih. Arăng taih ta čăm biêng tăp năng arăng krư̆ ta. Ta đuaĭ ră Thái anai yơh, 2018. Samơ̆ ih dŏ mă mơ̆ng 2018 truh 2019, 2020. Tơlơi arăng taih ih anŭn lĕ ñu lim laih klĭ drah tăk ih anŭn ñu grăng laih rơka ih anŭn. Ih mĭn kiăng klĭ tơ yơh. Yua hơget lĕ? Ih đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ kiăng lŏn čar ôh, ih đuaĭ yua kơ ruă, ih đuaĭ huĭ kơ djai. Anŭn ih đuaĭ. Samơ̆ tơ pran ih ăt hĭ lĕ ih păt klĭ tơ yơh. Pơ mơnuih ñu đuaĭ kơđi čar hiư̆m pă, ñu đuaĭ kơđi čar wơ̆t tơlơi kơnap, wơ̆t tơlơi arăng taih ñu anŭn mơ̆n, lĕ tơlơi pơmĭn ñu thâo klơ̆ krăn kơ lŏn čar, thâo krăn tơjuă, thâo krăn ta pơdjai ơi yă đưm đă hlâo dih, thâo krăn ta mă lŏn ala ta lĕ. Ñu ƀu hmâo pô păt klĭ ôh. Khă dah 10 thŭn, 20 thŭn ñu ƀu klĭ ôh. Tơ kiăng bruă kơ ñu lui, tơ anŭn met wa. Lu mơnuih. Ƀu djơ̆ kơmơi mŭt met anai ñu kơ dih ôh, abih bang bruă lĕ. Tơ anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta. Mơi kăn lĕ lĕ kơ ƀu djơ̆ samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ tơp anŭn yơh. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, hmâo tơlơi pơmĭn laih, thâo ƀuh laih kơ tơlơi krŭ, thâo krăn laih kơ tơlơi đaŏ, laih thâo mưn laih tơlơi hơdip ta pô anai, ră anai, ta khŏm nao, ta khŏm kơtưng, ta nao hă anih, ta anăm mĭn, pơmĭn wơ̆t klĭ ôh. Yua dah anih arăng iâu tị nạn. Yua kơ dŏng pia tị nạn, jing mơnuih dŏ kơdŏp, ñu hmâo tơlơi mơak, ñu hmâo tơlơi mơak ôh met wa. Ƀuh mơnuih lu ñu huĭ mơ̆n anai. Ƀuh công an ñu huĭ mơ̆n anai. Lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ ñu huĭ ñu lăng ngŏ yŭ. Pơ arăng yap mơnuih tị nạn. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi ruă ruê yua dah ƀing ih mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơña rai ƀing dŏ pơ anih Thái Lan mơak mơ̆ tị nạn. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Tơlơi mơak lĕ, lŏn ta pô, hma ta pô, sang anŏ ta pô, anŭn kah ta hmâo tơlơi mơak. Pơ đa dŏng lĕ tơña dŏng yua hơget lĕ. Ta tlâo dŏng yua hơget. Sui laih ƀing ih dŏ ƀơi anŭn arăng ƀu pia anai čar tač rơngiao. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah rai mă hrơi dua hrơi bơyan pơ Mi. Hrơi dua hrơi tlâo hrơi bơyan pơ Mi. Hiư̆m pă bruă đĭ čar. Ñu thâo jing mơ̆, tơlơi anŭn bruă đĭ čar ta ñu ƀu jing ôh. Yua dah lĕ anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ arăng tŭ mă bruă ƀing mơnuih tị nạn, hmâo mơnuih tị nạn kah arăng thâo tlah kơđi tơña bruă. Anŭn yơh dŏ ƀôn sang. Yua hơget lĕ, kơmơi kiăng ruă ruê mơsĕ anŭn lĕ. Mơ̆ tŭ ñu mă čuai pia pơ Mi, mă si pia pơ Mi, ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo ôh sa boh sang. Ƀu hmâo ôh tơkai rơñan. Kăn hmâo lĕ mă adring. Hmâo ih kơ ñan, ƀu hmâo adring hiư̆m pă. Anŭn arăng tơña lĕ. Tơ ñu sa boh sang yua hơget ñu kơƀah. Bruă kơđi čar hmâo phara lĕ, mơ̆ yua hơget ƀing tị nạn ñu dŏ pơ Thái, ƀôdah Campuchia lĕ anai lu ƀu mă. Arăng tơña mơ̆ng anŭn pô phat kơđi tơña kơ bruă, kơñăm kơ bruă Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo dua gah, hmâo gah tơlơi rơngot, hmâo gah tơlơi mơak. Yuan pia hai mặt. Một mặt có lợi, một mặt có hại. Có hại gơ̆t hại lu ta thun tha laih, ta dŏ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai, ta dŏ arăng pia dŏ ta. Tơlơi hại ta anŭn. Pơ tơlơi mơak ta hiư̆m pă. Mơ̆ng anai tăm yơh arăng kơsung mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ƀing ñu anăm mơnuih lơi. Yua hơget kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hil kơ ñu, tơl ñu đuaĭ kơ čar Thái. Laih dŏ ƀơi Thái lu mơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan tui sem tui lăng kiăng mă. Ƀu, Yuan anŭn arăng sem akŏ pô. Yuan pia trình bày từng chi tiết một kơ tơlơi hơdră nguyên nhân lý do sang Thái Lan. Yua anŭn rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña, ƀu arăng rai pơ Thái anŭn lĕ, tơña ƀing UN, ƀôdah ƀing luật sư arăng tơña. Ih rai mơ̆ng Việt Nam hơget bruă ih ngă, yua hơget ih truh pơ Thái. Hrơi hơget ih nao pơ Thái, mơ̆ng Việt Nam ih truh pơ Thái. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ih hơdip plơi pla ih dih. Tơ ih lui sang anŏ lui plơi pla anŭn arăng tơña mơ̆n. Anai ñu rĭm čô anŭn tơlơi tơña anai hmâo ƀiă mơnuih, rĭm čô mơnuih mơsĕ anŭn tơña. Samơ̆ đa hiư̆m pă, đa ta tơña kiăng tơlơi hrăm ar, arăng mă krư̆, đa krư̆ yua hơget về tôn giáo, về hơget về nhân quyền, về hơget về đất đai anai. Lŏm ta vân vân. Tơlơi tŭm klŭm. Anŭn arăng tơña. Ƀu djơ̆, rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ tui rơnŭk thŭn 2001 ôh, thŭn 2002, thŭn 2004 ôh. Thŭn 2002, thŭn 2004, thŭn 2001 lĕ ñu phara kơ tơlơi UN ñu mă bruă ƀing mơnuih ƀôn sang Đêga ta pơ anih Campuchia dih. Ñu mă bruă hiư̆m ñu anŭn kơnơ̆ng ha čô đôč phỏng vấn hmâo 10 čô nao. Đa ñu nao tơlơi djơ̆ hăng bruă hiăp, djơ̆ hăng bruă dêh čar ñu pă, ñu ba nao anih čar Mi. Pơ hiăp nao ka ƀu ñu iâu, ka ƀu đah ôh, ƀu đŏk quy chế ôh, ñu ba nao đa Canada, đa Phần Lan, đa New Zealand, tui hlơi ñu ba, tŭ ba rai răk anai yơh. Anŭn ñu mă bruă ih lăng mă hlâo truh anai. Samơ̆ 2024 anai lĕ arăng kiăng mơgang bruă kơ ană ƀôn sang Đêga anai lĕ, arăng tui kơsem kơ bruă người dân bản địa anai yơh. Yua anŭn arăng tui giữ chân. Mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tơdah arăng pia đuaĭ abih mơ̆n mơnuih Thái Lan anai lĕ bruă dêh čar arăng có thể lâu dài. Sui yơh. Mĕt wa. Anŭn brơi thâo pơñen anŭn. Yua hơget lĕ sui anŭn? Yua sui anai yơh ih ƀuh mơ̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo tơpul mă bruă đe ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Ñu thâo hlâo adơi tơbiă đuaĭ abih bang ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai. Ƀôdah ñu lập kế hoạch. Yuan pia tơjrai lĕ dưm hơdră, mơneč. Hiư̆m pă, brơi pơtuh pơphao ƀơi anih krĭng Đắk Lắk, dua boh anih trụ sở, kơ tơlơi sở công an tỉnh, công an xã anŭn, dua boh anŭn. Tŏ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, abih bang mơnuih lĕ ñu ngưng glaĭ abih. Ƀu hmâo kơ tơlơi xuất cảnh, pia ñu ngă ôh, yua tơkơn arăng tơ mă bruă hơdră anai. Tơdah mơ̆ng anai, rơma blan mơ̆ng anai, pă blan mơ̆ng anai, arăng ngă ka ƀu kiăng lĕ mơ̆, ƀing mơnuih tị nạn mơ̆ng anai lĕ ñu pia đuaĭ yơh. Anŭn ta tơlơi dưm amăng tơlơi phiăn, ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă hơdră ta ƀuh. Yua dah tŭm klum ră anai kơt lĕ arăng mă bruă. Yua dah lu mơnuih tơlơi khai lŏn ala, lu mơnuih mơdah kơ bruă tơlơi đaŏ, lu mơnuih bruă kơ tơlơi ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, tui kơ pô, ayŏng adơi arăng lu mơnuih. Ñu mă mơji hăng ia drao đa, đa ñu krư̆ đa, đa ñu mă lŏn ala lu mơneč ñu ngă. Kơnuk kơna đảng cộng sản ngă ta. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni tŭm klum mĕt wa ayŏng ƀôn sang, kơ mơi mơčih tơlơi yet lĕ, tui ih hmâo tơña laih, tui kơ hmâo ră ruai anŭn. Bruă lĕ hmâo mơ̆ yơh. Anŭn anai tơlơi pơkah, hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi mơak kơ tơlơi, hmâo tơlơi mơak ta hŏk mơak arăng kra kơñăm kơ bruă ƀôn sang Đêga ta pô. Pô hmâo tơlơi rơngot lĕ, ta sui thun yơh, tơ ƀơi Thái anai hiư̆m pă ƀu ba nao. Anŭn ta hmâo hai mặt, Yuan yua hai mặt, một lợi, một hại. Anŭn bruă, anŭn Jrai New Free mơčih bơni ta ƀar anih, ih sem lăng, rơkâo ih lăng video kơ mơi anai, rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo. Laih dơ̆ng rơkâo ih mơ̆ bình luận tơgŭ, tơdah ƀu hiăp djơ̆, ƀôdah ka ƀu tŭm lŭng ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ, čih hră tơgŭ, laih mơ̆ng mơnit mơ̆ng ƀơi lĕ lĕ. Laih dơ̆ng brơi tar ƀar lŏn ala thâo, ană čar kơmar Đêga. Ană čar kơmar Đêga tơ čang hmang kiăng hmâo tơlơi rơngai mĕt wa. Bơni ƀôn sang khăp yơh.